Tere hommikust kõigile! Ma ei ole oma elus ühelgi pühapäeval nii ruttu videot ära monteerinud, üles pannud või no praegu ta renderdab thumbnail ära teinud kui täna, sellepärast, et me tegelikult terve mu pere planeeris minna kuskile reidi tee äärde, nagu mingi jalutamega, ma täpselt ei tea, mida ma mõtlesin sinna Pirita poole. Ja siis ma olin mingi, et ma ei saa tulla, et sorry, et mul nagu on see video, siis ma sain aru, et kõik lähevad ja mul on reaalselt nagu, ma ei ole absoluutselt õues käinud, ma pole absoluutselt ennast liigutanud. Ja siis ma olin mingi, ma pean minema, ma lihtsalt pean kuidagi selle tööle saama. Ja nüüd ma tegin selle nii aiga turboga, see renderdab praegu, see on 80% tehtud ja nagu me suht, ma ei tea, kas me ootame minu ära, aga nagu ma tean, et kõik tahaksid juba minna ja ma lihtsalt ootan, ma isegi tegin nagu Instagram story ära, nagu juba tegin nagu nii, et see on kõik valmis minema. Ja see reaalselt renderdab nii aeglaselt ja mu närvid ei pea vastu, aga mõtlesin, et ma alustan seda vlogi, siis mul on vähemalt midagi nii kaua teha. Ja lähme täna jalutama, täna on püha päev, nii et peale seda, õnneks ma selle video sain nüüd ülesse, peale seda ma teen veidi õppimist ja siis kavatseme, kui te mu eelmist vlogi nägite, lõpetada mu toa koristamise, vähemalt nagu mingiski osas jätkata. Me tulime oma jalutuskäigult. Me ei jaluta nii palju, aga võtka arvesse seda, et ma ei ole, noh, ma ei ole treeni teinud aktiivselt. Ma pakun, et nüüd juba mingi kuu aega, sest ma olin haigesti pikalt ja lihtsalt ei jõudnud. Ja nüüd ma ilmselt, et ma ei ole kodus jõudnud treeni üldse teha praegu. Ja ma proovisin, siis kui ma Oskariga eelmine vlog käisime rattaga sõitmas, ma olin täiesti läbi rattaga sõitmisest. Nagu mu füüsiline vorm on täiesti olematu, aga ma plaanin nüüd tänasest, alustades täna, selle nii-öelda vaikselt seda workupida jälle. Äkki me saame väikse mini-ab workouti või millegi täna sisse squeezeida. Lihtsalt sellepärast, et ma ei taha, et ma peaksin poes kõndima ja mul mingi saab õhkots või midagi sellist. Nii ma tahan enam-vähem ennast ikkagi nagu toonuses hoida. Aga jalutuskäik oli väga tore. Mul oli väga hea tunne kodust välja saada. Soovitan teil kõigil sama teha. Muudab täiega enesetunnet ja olemist ja ma loodan, et mul tuleb parem uniga täna. Aga kui te vaatasite mu eelmist vlogi, siis ma ütlesin, et ma alustasin toa koristamisega. Ja osa minust oli mingi Maria. Sul ei ole aegast täna lõpetada sellepärast, et sul on vaja õppida ja ma tahaks nagu pühapäeval nagu chillide väikse nagu mingi õhtu teha. Ja kell on nagu viis ka juba. Ja siis ma mõtlesin, et ei, sellepärast, et uus nädal hakkab ja ma pean almendast parima, et mul oleks järgmine nädal lihtne, mis ma tean, et see ei saa olema. Ühesõnaga ma otsusin, et kui ma ära koristan, siis mul on järgmine nädal lihtsam. Kujutage ette nüüd nalja, et ma meelega panin eelmine vlog selle statiivi voodi alla, sest ma olin mingi, ma ei kasuta kunagi seda ja kohe, kui ma selle sinna alla panin, mul läheb vaja seda. Õnneks on siin samas, see ei ole big deal seda siit välja võtta. Ma hakkan koristama seda kummutit, mille peal te hetkel seisate. Ja ma tegin sellest before klipid eelmise vlogi lõpus. Nagu need sahtlid on nii täis ja nii organiseerimata. Okei, aja! Ainus asi, mis võibolla on veidi organiseeritud, on mu meigi sahtel. See vajaks ka veids nagu ümbersättimist. Ja samamoodi see on nagu täielik kola sahtel konkreetselt. Nagu mul lähevad asjad nii rutus sassi. Nagu vabandaga ka, mis asi see üldse on. Ma tean, et te väga suurepärast enne, aga ma tegin korda selle sahtli, mis oli kõige haigem mess enne. Nagu siit oli kõige vähem näha. Ja need on asjad, mida ma kõige igapäevasemalt kasutan. Näiteks need klapid listin mahu mul mujale. Siis mul ongi mu mingi disposable kaamera. Siis mul see rull, mida ma tegelikult peaks kasutama. Ja siis ma panin siia lihtsalt mingi scrunchid ja telefoni katad. Ja siis mingi igapäevasemad asjad. See taga on asjad, mis lihtsalt nagu mingi küünlad, mida nagu mul ei ole panna kuhugi. Nii et see jääb selleks. Järgmiseks areaks on see olukord siin, mis on mu nagu põhimõtteliselt tehnikasahtel, aga siin on kõike väga palju. Siin on üks katkine mikker, millel ma props nagu selle aluse viskan ära. Oih! Aga jätan alles mikri, sest see on lihtsalt nagu ilma selle puffita mikke, mis mina ei tea võibolla kunagi vaja. Ja ma jätan selle puffiga igaks juhuks alles. Need on täiesti fine ja see on lihtsalt katki. Ma küll sain nagu tegelikult uue mikri endale, aga noh, ma ei hakka nüüd ära viskama, kui see mul on. Nii et ma vist tõstan kõik välja ja siis sorteerin välja, mida mul siit vaja läheb. Ma ei hakka seda sahtlilt väga korralikult lahti sorteerima, ma lihtsalt võtsin välja istas, et mis siia ei käi, sest ma tean, et nagu ma kogu aeg viskan asju sisse võtan välja, mul ei ole mõtet seda üle organiseerida, nii et see on okei, see lihtsalt jääb praegu nii, lihtsalt mul on oluline, et mul oleks ruumi siia enda tavaline kaamera sisse visata kui vaja.
aga beauty sahtel on mul muidu korras, pidin lihtsalt nagu üle mingid asjad tegema. Ja see sahtel on pealt vaates siis selline. Ja see sahtel on siukene. Ma tunnest nagu Viktoorest, ta just tegi oma kanalil samat asja. Ma üldse ei planeerinud, aga lihtsalt ma teadsin, et ma tahan selle ükskord ära teha, sest mul mentaalselt palju parem olla. Riidekap on still projekt mõneks teiseks päevaks. Aga praegu ma katsun sellega lõpetada ja siis mul on siia kogunenud palju asju, mis peavad nagu õigesse kohta olema asetatud mingil lähiajal. Ma pean veel selle nagu osa siin üle mõtlema. Nii et ma praegu ei oska timelapsi teha või noh, selle pole mõtet, et ma kogu aeg tõstan ümber asju. Nii et ma üritan mingisugusele nagu kompromissile jõuda ja siis ma teen teile nagu update'i mõne aja pärast, kui see näeb natukene parem välja. Tere hommikust, Carlos! Tere hommikust! Ma väga üritasin teile näidata, mida oma päevas tegin, aga eile oli halb päev. Sellepärast, et õppimine lihtsalt tõmbas mul süütenööri täiesti läbi. Ma olin out, mul oli vaja väikest puhkust peale seda õppimist. Ja täna me tunneme ennast veidike paremini. Kell on praegu kuskil 10:30, ma olen ära õppinud täna esimese aine. Ma tegin ingliskeele CAE eksami ülesandeid. See on nagu 4 erinevat osavist ja siis üks on nagu nii-öelda use of English, mis on nagu, et sa pead panema mingid sõnu lünkadesse ja nagu see on suht siuke, et nagu mõtle sõnad välja, type it. Ja siin oli 30 lünka ja mul läksid 10 valesti. Nagu miski pärast on see, et kui ma teen control tööd indialise asju kodus, ma ei suuda, mul ei ole seda pingelt, et ma nagu ulud kontrolliks üle või nagu ma tegelikult kontrollisin küll, ma lihtsalt ei suutnud nagu, mul polnud nagu mingit soojendust ingliskeele koha pealt, et nagu ma ei suutnud asju välja mõelda korralikult ja ma oleks pidanud alustama mingi lugemisest või millestki. Ja nüüd on asi selles, et mul ei ole mõnda teist testi ka mida teha, nii et nüüd mul ongi lihtsalt kolmandik ülesannetest selles osas vale. Nii et see on siis positiivse alguse minu õppetööle täna. Aga jaa, mul on täna matemaatika kontrolltöö, mis tuleb väga huvitav. Sellepärast, et matemaatikaga oli sama case, ma ritsin tunnikontrolle teha ja ma ei kontrollinud korralikult üle. Ja siis mul tulid mingi üli stupid vead sinna ja see, kui ma ei saa hinnet, siis nagu mul on tunne, et nüüd mul on veel olulisem, et ma saaksin aru, sest noh, mul pole seda hinnet, mis, nagu mul ei ole seda pinget, et oh, äkki ma saan halva hinda, aga nagu eriti kuna õpetaja ei hinda seda, siis ma tahaks nagu eriti hästi teha, et olla kindel, et ma ikkagi seda aru sain. Nii et me hakkame selleks kohe harjutama. Vaatasin eile suud puhtaks saadet, kus olid igasugused haridusega seotud tegelased kohal. Arutasid selle üle, kuidas koduõppe on siin läinud. Mulle hästi kuidagi jäi kõrvu see, et inimest ei ütle õpetajatele, kui on liiga palju õppida. Nagu oleks selliselt vaid, neelatakse selliselt alla, oleks nagu, okei, ma siis teen 140 ülesõnnet või nagu, okei, see on väga konkreetne näide, aga nagu mingi, kui ma olen teisi näiteid ka kuulnud, kus ongi lihtsalt liiga palju, kasvan mu enda vennaklassis, aga keegi ei ütle. Siis ma olengi nagu, et meil, noh, ta on väga hästi sujunud, mul on tunne, et teisel nädalal õpetajad on nagu enda mahtu kõvasti reguleerinud ja meil on õpetajatega olnud väga vahetu vestlus selles osas, et kas te jõuvad amastiga või ei jõua. Ja ma sain enda eelmise vlogi peale palju tagasisidet, et ka, et enamikel on nagu meeletud palju rohkem õppida kui tavaliselt. Ma ei taha seda asja ajada nagu selles mõttes, ärge võtke mind nagu valesti, et algus mul tundis ka, et on palju mõni päev, siis ma siin aru, et ma nagu tegelikult õppin selle kooliaja täis küll, et see on lihtsalt see, et sa ei ole kodus harjunud pikemalt nagu, nii-öelda nagu õppima pikemalt, kui su kodutöö tavaliselt on, et sa pead siiski arvestama, et see on nagu üks terve koolipäev sul. Aga ma tean, et meil oli näitid, kus oligi nagu kõvasti rohkem asju, võtsime ühendustõpetajatega, õnneks nad tulid vastu, olid väga sõbralikud ja aitasid meil selle mahu nagu paremaks saada. Aga ärge võtke seda valesti, selles mõttes, et ärge olge nagu ei, me ei suuda mitte midagi teha, me teeme päevas ühe ülesande, see on nagu teine äärmus. Nüüd kui ma olen lõpetanud oma TED Talkiga, siis ma vaatan need lollakad inglise ülesanded edasi, millega ma ilmselt hakkama ei saanud. Isegi kui see nii tegelikult ei ole, võime me teeselda, et täna on sama päev sellest
hommikuklipist, mida te just nägite, kus ma olen päris kindel, et ma rääksin mingi õppimisest ja nii. Tegelikkuses on nüüd reede, aga me teeskleme, et on sama päev, et see vlog säilitaks enda struktuuri. Arvan, et teie jaoks ei ole erilist vahet, sest ma ei ole viimastel päevadel millegi muuga tegelenud nii kui nii. Ma reaalselt olen lihtsalt olnud, no igal pool on halb valgus. Ma olen lihtsalt õppinud iga päev, siis ma mõtlesin, et ma pick upin selle karantiin päev number 14 vlogi. On täna 14. Oh my god, jaa, täna on reede, täna saab 2 nädalat sellest, kui ma olen kodus olnud. Tii. Viimased päevad ma olen iga päev õppinud ja siis ma olen iga õhtu uue TikToki tantsu õppinud. Ma teen mini compilationi nendest, mida me siia õppinud oleme. Ma arvan, et läbi nende mingi 9 tantsu, vist 9, on näha meie tantsulist arengud Barbaraga. Sest me tegelikult oleme mõlemad tantsimisega tegelenud, aga see on mõelmest nii huvitav vaadatud, et meie tantsustiilid on nagu täiesti erinevad. Ja mul on tunne, et me oleme sünkroonis ja kõiges sellistest, kes palju paremaks saanud. Nii et ja TikToki tantsud on olnud minu suhteliselt ainukene ajavide siin. Ja rääkides aktiivseks olemisest, siis ma ei ole selles olnud nii hea, kui ma tegelikult on siuke keskmine. Ma oli üks päev oli, kus ma üldse ei käinud õues. Siin ma jalutasin oma emaga mingi 5 kilomeetrit, umbes mingi rafli tund aega, kuna me jalutasime suht rahulikult, mis oli hea, sest ma ei ole üldse jalutaja, nagu ma olen mingi 100 korda öelnud. Siis eile sõitsin ma ligikaud 9 kilomeetrit rattaga, mis nagu kui sa mõtled selle peale, siis ei ole rattaga nagu nii palju, aga arvestades seda, et ma ei ole 6 aja jooksul väga mitte midagi aktiivselt teinud, siis nagu see on hea. Aga fun fact, ma ei ole rattasõitmises mitte kunagi hea olnud. Hint minu 2017 aasta rattakukkumisele, millest mul on päris kindlalt ikka veel, mul on ikka veel armid sellest põlve peal, aga ma ei hakka neid teile näitama. Nüüd täna, põhjus miks ma selle vlogi pick upisin oli see, et asi millega ma tegelesin mõned päevad siin niimoodi õppimise kõrvalt oli mu toa redecorating, sellepärast, et mul ikkagi on kinnis idee seda nagu paremaks teha. Ma tahaksin täiega tellida, nagu mul see Polaroid sein täiega meeldib. Ma arvatavasti prooviksin siia midagi välja mõelda, aga ma tahan täiega siia seina tellida nagisid, ko 4 või 5 oleneb mitu mahub nagu järjestiku nagis, nagu te võite näha, on mul kohutavad palju pisiksi kotte, mida nagu ma kasutan kooli jaoks, ma ka vahetan. Ma nagu käin suhtiti pisikeste kottide koolis ja mul on need nii palju, ma tahaks, et oleks displaytud siia, samuti mu mingi hommikumantlid ja mis iganas karvane asi see on. Need ma tahaks ka olla nagu võimeline, et ma saaksin need panna siia nagidesse. Nii et neid nagisid ma hakkan ka veebilehtedet otsima. Aga kui teil on soovitu, siis te võite jätta mingid veebilehed alla kommentaaridesse, kus saab nagu mingid ilusaid kodu dekor asju. Sest ütleme ausalt, olen nagu päris mõnda aega siin valges kastis elanud. Veits juba viskab üle, nagu see parandab kõvasti asja ja mul on plaanis see nagu maani lõpuni teha, aga nagu võiks nagu midagi. Mida rohkem ma selles asja, mida ma teen süvenen, seda rohkem ma saan aru, et mul on vaja nagu fundamentaalsemid asju muuta. Näiteks praegu ma avasin, et see tumba, mille pealt olid sinne sisse, ma tahan hakata teise asju panema. Ja mul on veits keeruline seda vlogida. Ma teen veidi mõttetööd. Ja siis ma tulen tagasi teie juurde ja ütlen, mis mu mõtted see osas selle asjaga on, kui ma olen veidi kaugemale jõudnud. Ma olen otsustanud, et see riidekapi organiseerimine on niilas külassane, et ma pean võtma selleks aega ja tegema enne researchi. Siis ma tahan teile näidata, mida ma leidsin sellel ajal, kui ma oma kappi koristasin. Te ei ole selleks valmis. See on see parukas, mida ma kasutasin oma Halloweeni shootil. Lisaks sellele parukale jõudsin ma järeldusele. Oodake, selle ma panen küll kaela, sest see on üks molemikud. Et ma väiksena vaatasin alati inimeste videoid, kellel oli palju kotte. Ja siis ma olin alati mingi, et kuidas neil on nii palju kotte? Kus nad saavad nii palju kotte? Nagu, kuidas sul possibly nii palju kotte? Ja siis ma mõtlesin, et ma olengi selleks kotileidiks hakanud. Okei, nagu see ei ole nii hull. Probleem on selles, et need on kõik mu väikesed kotid. Ja mul on terve hunnik suuri kotte. Ja ma ei suuda ühestki nendest loobuda. Ja ma olen ostnud need kõik selle logikaga, et see on lahe statement piece, näiteks see kott.
ostsin selle. Uu, kui lahe! Olen seda mingi kaks korda oma elus kannud. Siis ma alati ütlen endale, praegu pole suvi, suvel sa kannad neid. Siis nagu te näete, mul meeldivad väga pisiksed kotid. Aga probleem on see, et enamus meie ajast siin Eestis on talv ja külm. Nii et ma ei tea, mis loogikaga ma neid statement piece kogu aeg ostan endale. Ma mõtlesin, et ma proovin selle parukaga teha seda moodsat TikTok girlide soengut, kus sa nagu võtad juuksed ja siis teed keskelt nii, mis parad klombrit ei kinni, aga see tuhk on nii liik, et seda isegi ei saa teha nii. Kus juures, kui te mõtlete, miks ma oma shoodi jaoks nii kolada paruka valisin ja tegelikult piltide pealt on nagu kõvasti toonitud, see kollane on kõik välja toonitud. Ja kui te mõtlete, miks ma ostsin tukaga paruka, issa, ma olen nii kohutav välja, sorry, ma lihtsalt Ankandaks, ma ei suudu ennast lihtsalt võtta. Kui te mõtlete, miks sa ostsid tukaga nii koleda paruka, Maria, siis probleem on selles, et las ma näitan teile, mille see karvi peab välja nägi. See on see, et mida teid ette reed õhtul? Ma punun oma parukale patsi vähe. Probleem ei olnud isegi selles, et see oli kollane, aga selles, kuidas see lihtsalt mu pähe ei sobinud, ta nagu ei näinud korralikult pähe ja ta ei näinud väga ilus välja see kollane ja see halb kvaliteet nagu ütleme nii, et täiendasid üksteist ja mitte heas mõttes. Ta on nagu mingites multikates need nagu mingi talud tüdruk printsessid, kellel on sükka patsike. Oh my god, mul jõuab keegi koju praegu, siis nad vaatavad akrast, et ma fucking punun parukale vatsi pähe ugaad. Jutu kokkuvõte on see, et kogu see riidekappe olukord vajab veidike rohkem organiseerimist ja samuti seda, et ma saaksin näiteks tellida nendele asjadele karbid ülesse. Et siin nagu iga asi on teise taga natuke kinni, nii et ma arvan, et ma teen siia mini before ja võibolla kunagi tulevikus, kui mul on ükskord kohale jõudnud kõik need asjad, mida ma kavatsen tellida, siis ma teen mingisuguse uue closet makeover, aga ma olen suht kindel, et sellest riidekappist ja mõnda aega enam midagi ei kuule. Kas see on ebaeetiline lõpetada vlog? Ma reaalselt käin riides nagu 10-aastane. Miks mul on titaaniku särki reaalselt mingi 10-aastat vana omiku vanta? See on... Mul isegi läheb pääsega puuts enam! Oh my god! Peame olukorraga leppima. Ühesõnaga nüüd, kui te olete täiesti sick and tired minu koristamisest mu riidekapis, siis on aeg see vlog kokku tõmmata. Ma luban, ma ei tee mõnda aega ühtegi vlogi koristamisest ega riidekappidest. Sellepärast, et mul endal viskas seda monteerides kopa nii ette konkreetselt. Nendele, kellele meeldis, siis kindlasti millalgi tuleb neid veel, aga neile, kellele viskas üle, siis olge mureta mitte lähiajal. Vähemalt ma väga loodan. Ma loodan, et teile meeldis vlog. Ma loodan, et te olete nautinud minu karantiini vloge. Ma väga tahaksin filmida päris videoga, aga mul ei olnud ühtegi reaalselt ideed, või nagu mul on mõned ideed, aga ma pole päris kindel, nii et kui te tahad soovitus jätta, siis jätke need alla kommentaaridesse. Ja näeme teiega juba, oh my god, ma ei suuda telefoniga vlogida, ma vaatan ainult ise ennast. Näeme teiega juba järgmisel pühapäeval uue videoga. Olge tublid! Tšau!